pumasok sa puwet, kami, wala. Tanungin natin sila. Ay, pako, kahoy, yero. O ano? Ano ba yun? Pako, yero, kahoy. Ano pa ba? Martilyo. Saka bakal. Sagwan. Jumper. Lambat. Allen rings, earrings, vice grip, flies, at saka screw. Talong. Sitaw. Patula. Upo. Ampalaya. Supply. Gunting. Blower. Tapos plancha. At saka sprayer. Floor wax, basahan, gas, polis tambo, tubig. Spatula. Kutsara. Sabon. Papel, lapis, ballpen,